Muito bom dia. Hoje N tene un live muito importante ki é Porquê Ulisses Correia Silva e governo de MPD falhou na visita à Ilha do Fogo. Kel-li ki é vídeo di oji ki N sa ta ben poi nhos. Gentis, nhos tudu nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha purki sima N fla nhos, Voz di Povu sta li na un mison di Deus, un mison pa salva i resgata Kabu Verdi pa Francisco Carvalho. Mison di Ulisses Correia Silva, governu di MPD, fadja na ba vizita Fogo. N ta ben mostra nhos li purkê. Nhos konpartilha, gentis, ka nu perde txeu tenpu, ka nu perde txeu tenpu, purkê é muitu inpurtanti. N ta ben fala nhos kual é objetivu di es guvernu kuruptu, un guvernu falhadu, un guvernu ki ka ten rispeitu pa povu di Kabu Verdi. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. N ben fala nhos purki guvernu di MPD falhou, falhou na vizita pa ilha do Fogo a mando di Ulisses Correia Silva y tudu se kumitiva. Ulisses Correia Silva sa ta trata algen di Fogo di dodu. É kela ki Ulisses sa ta trata nhos. N ta ben justifika nhos. Nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live. Pa tudu mundu konpartilha es live li, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha es live li. Porque Ulisses Correia Silva sa ta trata algen di Fogo di stúpidu. Gentis, Ulisses Correia Silva sa ta trata algen di Fogo di stúpidu. É kela ki el sa ta trata. Purki e kre poi un ilha en kaus. Ok? É kela ki el sa ta faze. Dja nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tag nomi di algen. Nhos tag nomi di algen purki oji N tene uns vídiu muitu, N tene vídiu muitu karegadu sobri Ilha di Fogo. Djentis, nu en obi es vídiu li, ok? Pa tudu algen konpartilha, pa nu pode intende razon di Ilha do Fogo. Ilha do Fogo sa ta ser vizitadu pa maior partidu kuruptu guvernu di Kabu Verdi. Na 10 anu, na 10 anu e ka djobi fogu. Ka ten avion, ka ten barku. Gentis, nu en odja kuma algen di Fogu ka pode tratadu di besta, di buru i di dodu, pamodi é kel-la ki Ulisses Correia Silva sa ta trata algen di Fogu. Tudu algen konpartilha, tudu mundu, txoma tudu mundu, gentis. Nhos txoma tudu mundu, nhos tag nomi di algen, pa tag, pa tag nomi di algen, tag nomi di algen, pa tag nomi di algen. Tudu mundu pa konpartilha do falhasu di guvernu di Ulisses Correia Silva a Ilha di Fogu. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Nu konpartilha-l pa tudu algen pode ten konhisimentu di es situason li. Gentis, primeru N ta poi múzika, nos inu, pa nu ata obi, pa nu pode avansa. Es tenta toma-m Babilónia, es txoma dolegadu Pa ben lé-m senténsa, dja-s trapadja, alas dja-s barbárie, oh no. Tudu mundu, nhos skrebe nómi di algen, nhos txoma algen. This is the fresh one. Oh, ia, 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 ia. Tudu mundu konpartilha. Catalenton. Pa tudu mundu konpartilha. Ele tem que ler. O delegado tem que ler. Txoma mundu. Oh no. Oh no. Que ligo é fresco. Inflado legal. Kompartilha, txoma mundu gentis. Nhos tag nomi di algen, nhos skrebi nomi di algen, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, txoma minis, gentis. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Fresh one. Gentis, nhos ben obi es live li ki é muito importante pa tudo alguém compartilha. Visita di governo di MPD a Ilha do Fogo. N tene uns vídeo li pa N ben mostra nhos. Pa alguém di Fogo ka tratadu di estúpido e di ignorante, pa nhos ka tratadu di dodu. Pamodi di dodu alguém di Fogo é ka é. Nhas família é di Fogo. Ami é Pina Araújo di Fogo. U ki Ulisses Correia Silva sa ta faze é sa ta leba un institualizason di governu di mpd pa kanbras di Fogo, ki é kanbras di PAICV. Gentis, gentis, ka nhos perde es live li. Ka nhos perde es chance li pamodi keli é muito importante. Nhos ben obi, nhos ben obi, muito importante. Ulisses Correia Silva e governo di MPD es ke leva MPD, governo, pa dentro di PAICV pa pode ten destabilizason e konfuzon na entendimento dentro di PAICV. Fogu sa ta ser uzadu pa distruison di própiu ilha di Fogu. I prizidentis di kanbras na Fogu ten ki resebe primeru-ministru purkoza é guvernu. Nuias ten ki resebe-l, Fláviu ten ki resebe-l, kel di Santa Katarina ten ki resebe-l i kel di Brava ten ki resebe-l tanbê. Nu, nos é ka kontra vizita di guvernu a ninhun kanbra. El é primeru di tudu. Francisco Carvalho sabe ki el é administrador di kanbra di Praia, ki é kapital. Francisco é ka administrador di guvernu di Kabu Verdi, ki é puder sentral. Nton, Ulisses Correia Silva falhou mais uma vez na tenta traze un guerra dentro di PAICV, ta faze foto djuntu ku algen di PAICV, ta uza presidenti di kambras di Fogo, ki é di Calheta, di, di, di Santa Catarina, di Musteru e di São Filipe, i kel di Brava. Nha gentis, nhos obi li, ninhun prizidenti, ninhun pulítiku, ninhun diputadu, ninhun, ninhun pulítiku na Kabu Verdi, guvernanti, ka tene putensialidadi di kapital di Francisco Carvalho. Kiston, kuzê ki Ulisses sa ta faze? Ulisses Correia Silva, el sa ta trata algen di Fogu di stúpidu. É kel-la ki Ulisses sa ta faze. El sa ta ba lansa un bonba mental pa ki algen di Fogu fika en kauza na Kabu Verdi. El krê faze un aparênsia di diskriminason en relason a otras ilhas. Ulisses Correia Silva, Governo na MPD ka sta importa ku unifikason di Kabu Verdi. E ta panha dinheru, e ta mete-l tudu la na fogu pamodi e sa ta tenta distabiliza PAICV. Agora nu tra un konkluzon. Djenti, nhos skrebe. Francisco Carvalho di Fogo, el nase na Ponta Verde. Francisco Carvalho di Fogo, se biku sta nteradu na Fogo. El nase pa mon di un enfermeru na Fogo. Ok? Se primeru pasu, se primeru gritu, se primeru txoru foi na Fogo. Agora, a incapacidade, ingenuidade e a imaturidade de Ulisses Correia Silva é tenta dimostra ki Câmara Municipal de Fogos sta ku governo. Gente, nhos obi un coisa li. Fogo é ka Câmara Municipal, Fogo é constituído pa se população. Fogo ten se PAICV. E ten un koiza, para alén di ten se PAICV, e ten se MPD, e ten kes algen ki é ka di ninhun partidu. Agora nu analiza. Ulisses Correia Silva, 4 mes pa fin di se mandatu, ago e sa ba invisti la Fogo. Nhos risponde-m, Só si algen di Fogo sta dodu. É muitu bon metedu dinheru la na Fogo. É muitu bon. É muitu bon mete dinheru na Mai, mete dinheru na Santu Anton, mete dinheru na São Nicolau, mete dinheru São Vicente. Kel é pa povu di São Vicente. São Vicente sta sen nada. São Vicente sta na krizi. Ulis ta rinka dinheru ta ba mete la fogu pa pode kria instabilidadi. São Vicente si algen ta mora na kaza di bidon ti inda. Sta algen ki perde tudu ses rikeza, tudu ses bens ki si kre ka rikeza, ma pa es é rikeza. Un algen perde un kama na São Vicente, es é rikeza, es é kama. Algen perde se meza, se kadera, se jilera, si kre stragadu ki tinha la so pa infeta, pa el guarda ses produtu la di dentu. Pa el faze-l un armáriu. É se rikéza. Nhos sa ta ntende? Ulisses Correia Silva, Nu tene ilhas di Brava sen produtu na partilera. Populason ka tene ovu, ka tene mantega, ka tene farinha, ka tene leti, na plenu fésta natalísia i pasajen di anu. Ulisses Correia Silva ta ba pa Fogu na un stratéjia di tenta ilubria na redi sosial dijital ta ba ngana jovens di Fogo. Ulisses é um mau primeiro ministro. Ulisses é um bebê na política. Ulisses é um irresponsável mesmo pa Cabo Verde. Cabo Verde ka ta parti di um ilha. Ileison legislativa ka ta dipende di Fogo, e ka ta dipende di Câmara Santa Catarina. Nha gente, la na Fogo, na São Filipe, votadu, nha sabe kantu votu ki tive? 8 mil e tal votu ki tive. Ulisses é dodu. Na Mostera, mutu más poku. Na Santa Catarina, ka ta txiga nen 5 mil. É mutu más poku inda por sima. 5 mil, ó, nen 3 mil, kreio. Nhos imajina, kuzê ki Ulisses sa ta faze? El sa ta faze un skándalu pa própi partidu di mpd. Purki se stratéjia sa ta fadja. Fogu ka tene barku, fogu ka tene avion. Fogu ka ten investimentu. Fogu ka ten fábrika, ka ten indústria. Fogu ka ten trabadju. Fogu sta perdidu. Fogu fazedu, nhos odja mo ki pulítikus ta pensa na, na Kabu Verdi. Fazedu pisina di natason, fazedu konpodu rua, fazedu uns obra pa li, fazedu muzeu di muzeu di, di, di kultura, muzeu di stória di Fogu. Ma povu go ka tene kumida, povu ka tene trabadju. ka ten investimentu, ka ten sustentabilidadi. Agora, nu analiza es vídeo li di Ulisses Correia Silva la Fogo. Nem odja. Gente, sa faze vídeo ku vídeo, ok? Nu obi. Primeiro nu ta poi kel-li, nhos obi. Probabilidadi du E standu kel formason li na Fogo, probabilidadi du forma i du fika li é más altu. Modi ke bo bu ta forma algen na fogu? Modi ke bo bu ta forma algen na fogu? Abo bo ka ten trabadju. Nhos responde-m kel-li, algen di fogu, algen di fogu. N sta li ta difende nhos família, nhos jovens i kriansas di nova jerason. Modi ke bo bu ta da formason na fogu? Bo ka ten trabadju. Pa algen di Fogu toma formason pa fika na Fogu. É moda un algen sen formason sta dentu di Fogu. É o mesmu sistema. Governu di mpd sa ta trosa ku nhos di Fogu. Nho, N ta torna da-l pa tras nhos odju. I standu kel formason li na Fogu, prubabilidadi du forma i du fika li é más altu. Purki dipôs é más fásil bu ten es asésu. Di kualker forma, mésmu ki ku tudu kes insentivus ki nu sta da li, ki ta izisti oji, é gratuitu formason prufisional, mas bu ten ki disloka pa praia, bu ten ki, mésmu ku ka paga propina, mas bu ten ki paga algun kuza, alojamentu, si bu ka tiver rezidénsia la, vida ku ten ki faze la na praia. Nton, kel-li é un di kes objetivu, prosimidadi. Eu mando depositar no. Gentis, E. kel é primeru live, nu analiza. Ulisses Correia Silva, na 10 anu, é da formason na Fogo? Kel é pergunta ki N ta dexa nhos li skritu. Xa-m xa-m akonpanha nha live, xa-m akonpanha nha live, N tene otu vídeo pa mostra nhos. Xa-m akonpanha nha live. Ulisses. Na 10 anu e da formason na Fogu. Kel é pa algen di Fogu. Kel é pa algen di Fogu. N kre sabe, pa algen di Fogu splika-m kel-li. Na 10 anu Luís Correia Silva da formason na Fogu? Guvernu da formason na Fogu? Não, nhos responde, nhos ki é di Fogu. Pamodi, ami N sta na Merka. Ami N sta na Merka. Ami N ka ta mora na Fogu. Mi N ka tene fidju na Fogu. N ka tene netu na Fogu. Kel é pa algen ki sta li na Mérka ki sta ta odja live ki é di Fogu pa nhos pode ben na nhos pa nhos txoma família. Kenha ki ta sustenta família na Fogu ki Ulisses ba konta mintira é nhos ki sta li na Mérka ki ta manda dinheru pa família pode kume, pa pode paga mininu pa ba skóla, pa kunpra medikamentu. É imigranti ki sta na Mérka ki ta sustenta família na Fogu. Fogu ka ten nada. Kuzê ki Fogu ten? Nhos responde-m kuzê ki Fogu ten. Nhos responde-m kuzê ki Fogu. Fogu ten fábrika di konserva di pexi? Nau. E ten fábrika di, di, di algun produson? Ki fábrika ki Fogu ten? Ki indústria ki Fogu ten? Nhos responde-m. E ten kel kafé, ma e ka ta da obra. E ten kel uva, e di vez en kuantu ki é pa faze un manekon. Kuzê, kual é soluson? Kual é trabadju? Kual é postu, oportunidadi ki un jóven na Fogu ten? É labanta, xinta, spera óra di noti pa ba deta. É ka ten nada na Fogu. Fogu, gentis, é ka Fogu. N sa fla-u Kabu Verdi interu. Fogu ka ten nada. Odja, un emigranti ta ba pasa féria na Fogu, el ten ki kunpra un bilheti ida i volta di avion 20 kontu. Algen ta sai di Purtugal na EasyJet ta paga 4 kontu. Purtugal, Praia. Bilheti Praia Fogo 20 kontu e ta dau kuazi 8 bes. E ta dau kuazi 7 bes presu di bilheti, kuazi 7 bes presu di un bilheti Praia Fogo, Fogo Praia. Nhos tene sentidu? Agora, sta un kiston, Fogo ka ten médiku, ten falta di médiku na ospital. Fogo ten falta di bonberu na ospital. Ka ten bonberu na ospital, e ka ten anbulánsia na ospital, e ka ten ivakuason di algen ta móre na Fogo ta spera un avion, un barku pa tra kel algen ki sta na ospital ta móre, ta móre dentru di ospital pamodi ka ten transporti. Fogo ka ten bloku di operason, fogo ka ten nada. Algen di fogo, nhos ta tratadu di stúpidu. É di stúpidu ki Ulisses Correia Silva sa ta faze. Nhos odja mas un koza. Es leba un kumitiva bai Diku, bai ministru di família, bai, bai, bai Olavo, es bai un ekipa interu di guvernu pa es pinta un imajen ki es es sta ku fogu. Na 10 anu nhos odja-s la? Na 10 anu nhos odja guvernu di Kabu Verdi ta ba djobe koitadu la fogu? Es tinha kaza para todos abandonadu, ta straga. Algen di fogu ba mora na kaza para todos, es panhadu es podu na rua pamodi es ka pode mora la purki kes kaza é ka di ses. Gentis, dizenvolvimentu di Fogu Xa-m ben da un aula pa nhos intende. Dizenvolvimentu di Fogu é ka sta na konstruson di rua ki Nuias faze, na konstruson di pisina ki Nuia faze, di monumentus ki Nuia faze. Faze Fogu bunitu. Abo buniteza é ka sustentu. Fogu ten universidadi. Fogu ten skola téknika. Fogu ten otéis. Ah, resorts, resorts. Fogo tem indústria, e tem fábricas. Kuzê ki fogo tem? Kuzê ki fogo tem? Nhos responde-m, kuzê ki fogo tem? Ki ilha ki ta desenvolve sem trabadju? Agora, Ulisses Correia Silva fla ke sa ta ba da formason ki ta fasilita algen di fogu fika na fogu. Abo, si un algen tra karta konduson, e ka ten karu di konduzi, bali pena? Responde-m. Nhos imajina na un país ki ka ten strada ô ki ka ten aeroportu, un algen ba faze kursu di pilotajen, ago e bai pa un país ki ka ten aeroportu. Pilotajen di avion. Nhos imajina, el, kel kursu ta sirvi-l na kel se, na se ilha? Nhos responde-m. Nhos imajina un algen ba faze kursu di konputador na se ilha ka ten lus, ka ten konputador. Nhos imajina. Nhos imajina un algen ki ta mora na un país ki ka ten mar, el e ba faze kursu marinha. Ago el ta mora na se zona. Ten mar? Ka ten mar. Di marinheru. Ka ten mar. Ulisses Correia Silva faz ba da formason na Fogo. Pa jovens di Fogo pode fika na Fogo pa ka sai di Fogo. Abo é ka formason ki ta poi algen ka sai di un país, ou di un konselhu, ou di un lokalidadi. É midjor bu ka da formason ten trabadju di ki bu da formason ka ten trabadju. Djentis aserta ou nsa eradu? N kre obi nhos tudu li. N kre obi nhos tudu li. Agora, interesi di Ulisses Correia Silva, el se interesi é destabiliza stadu mental di povu di Fogo. Mentalidadi di pulítikus di Kabu Verdi é kria é un kankru na sentimentu di povu di Fogo nes mumentu li spesifikamenti ki N sa papia. Ulisses Correia Silva é o maior inimigu di Fogo. Purkê? E leba promesa, é moda bu a un kaza di kriansa bu a leba xupeta, bu ka leba xupeta, bu fla si, nau, nhos ten ki prende txupa xupeta, xupeta ka ta txupadu sin, bu ten ki txupa xupeta, bu ten ki ta lava mon, bu ten ki keli, ma bo xupeta bu ka da-l, bu inxina-l tudu ijiene ma bu ka da-l xupeta. Kes mininu kuzê ki ta xinti na fin? Es ta fika ku gana di txupa xupeta. Xupeta skadadu. Nton, Ulisses Correia Silva kre instabilidadi na Fogo. Purke sa ta kria un falsu mentira ki nhos ki é imigranti ki sta li na Fogo, ki nhos é más sklaresidu, nhos debe responsabiliza pa nhos ilha. É ka noias ki ta responsabiliza pa Fogo, é ka Flávio, nem é ka presidente de Santa Catarina. Es ka ten komu responsabiliza pa nhos família, pamo nhos família ta dipende di nhos. Noias ta faze strada, konstruson di koizas di, di, di pisina, di, di monumentu, di koizas di arkitetura, di kel-li. Família ten ki kume. Família ten ki ten un ganhu di pon. Kuz, nhos responde-m, kuzê ki presidenti di kanbras na Fogo faze pa trabadju di jovens? Ten trabadju? Fazedu un hotel ki ta leba 2 mil algen na Fogo? Nau. Fazedu aeroportu internasional na Fogo? Nau. Fazedu kon ki ten un barku konstanti Fogo, Fogo, Praia Brava, tudu kes ilha? Nau. Nhos responde-m, fazedu hospital di Ponta na Fogo? Nau. Alkatruadu ruas di Fogo? Nau. Nhos responde-m, bo ten ki ta ten algu fazedu pontis na Fogo? Nau. Fazedus fábrika di konserva di pexi? Nau. Fábrika di produson di joras di pa arti pa kel-li? Nau. Di artizanatu ki bu pode utiliza kes joras ki ami N pode da formason pa tinha un lugar so pa ta produzi kuantidadi, ma mákinas pa produzi ki ta nprega 100, 200 kriansas pa ba prende pa ben ganha pon? Nau. Kuzê ki fazedu la Fogo? Kuzê ki fazedu la Fogo na 10 anu? Investimentu. No, na Fogo, e, Fogo merece um investimento mental, um investimento humano, um investimento de sustentabilidade. Strada ka ta da ninguém de Fogo comida. Faze São Filipe bonito, povo ka ta kume paralelo, povo ka ta kume rua. Fazedu piscina pa meninos banada, muito bom. Ten mar. Ba fazedu salina bunitu. Salina ta da povu kumida pa kume? Nau. Salina é fábrika di pexi. Si tinha fábrika di pexi ki ta npregaba la na fábrika di pexi 200 algen pa trabadja ku barku na mar ti piskador, kela nu ta fla sin, kela ta da ta jeri família kondisons di vive midjor, di muda di vida. Ulisses Correia Silva, kuzê ki el sa ta faze na Fogo, el sa ta kontribui pa pobreza di Fogo. Ulisses sa ta poi pa otus konselhu odja ki di faktu Fogo sta midjor, Fogo ka ten nada. Algen ta ba Fogo, ta kunpra un bilheti di pasajen di Merka pa Kabu Verdi, el ta ba kunpra un bilheti di pasajen asves dos, tres bes di praia, pamodi di praia pa vous internasional, pabia ka ten avion pa trau di Fogo pa praia, ka ten barku pa trau di Fogo pa praia. Algen ta móre na ospital di Fogu pamodi ka ten transpórti. Kuzê ki fazia na Fogu? Agora, si nhos fla un lixu lebaba un, un bloku di operason la Fogu, pa algen operadu la Fogu, ki din ta fla si parabéns. Ki N sabe, si kre ka ta jeri txeu mon di obra, ma e ta salva vida. Nhos responde-m kuzê ki Ulisses faze en termus umanu na Fogu. Nada. Ulisses sa ta uza Nuias, el sa ta uza Flávio, el sa ta uza kel otu prizidenti Silvio, ma ki txoma kel di Santa Catarina, pa é un imajen feitísiu na Facebook pa mostra ki di faktu dja el dumina Fogu i populason di Fogu é stúpidu. Ulisses sa ta uza prizidenti di Kâmara pa riprizenta nhos, pa nhos é stúpidu, pamodi nhos nhos ka ten kabésa, nhos ka ten valor. Se, si Ulisses Correia Silva baba inuguraba un fábrika la na Fogo, ah, N ta fla asin, kel-la é muitu bon, N ta da palma. Si Ulisses Correia Silva ba inuguraba aeroportu internasional na Fogo, N ta fla muitu bon. Na undi ki avion ta. Si Ulisses Correia Silva ba fazeba ki, ki ten un barku ki ta durmi na Fogo, pa ta sai di Fogo, ki ta faze brava Fogo, N ta fla muitu bon. Si Ulisses Correia Silva ba fazeba un lansamentu di primeira pedra di un otel ki ta lebaba 200 algen ô 300 ô 500 algen ô 1000 algen na Fogu, N ta fla si kel-la ta jeri mon di obra. Nhos responde li. A gente. Ulisses Correia Silva sta na Fogu ta pasia. Eli, nhos odja li. Anho, algen di Fogu, nhos ten ki ta abri odju. Es ta pagadu subsídiu, es sta na otel. Tudu pagu, kumida pagu, ti mudjer si for prisizu sta pagu. Tudu pagu. Guvernu di MPD ki sta na Fogu, es es sta tudu na otel mas finu di Fogu. Kel koitadu di Fogu ki ta mora na koitadu, e ten algun vantaji ku vizita di algen di Fogu? Agora e fala na formason, nu torna pega li na formason. Pa Jack Monton, Ten trabadju? Kantu trabadju ki Nuias da na fogu? Kantu trabadju ki Nuias da na fogu? Kantu fábrika ki fazedu na fogu? Kantu indústria ki fazedu na fogu? Não, mi sa ta fla trabadju. Kantu universidadi ki fazedu na fogu? Kabuverdianu ta pensadu ki, N ka sa fla Nuias é mau prizidenti di kanbra ô kel otu nau. Nhos obi, N sa ta fala nhos di guvernu, di guvernu. N ka sa fala ó di Nuias nau, pamodi kanbra ka pode da postu di trabadju. Kanbra é dibaxu di guvernu. Ten responsabilidadi ki é di guvernu. Pur izénplu, ten fábrika di di sobri peska di konserva di pexi na Fogu? Ka ten. Nhos responde-m. Ten aeroportu internasional? Kel-la ki é responsabilidadi di Nuias. Nuias é pa inbeleza Fogu. Gentis, inbeleza un ilha ka signifika pa un ilha sa ta, un ilha nau, un konselhu. Midjora imajen di un konselhu é ka dizenvolvimentu. Ai, nhos sta na brinkadera. Odja li, ami é di Fogu. Ó, Jack Monton, ami é di Fogu. A minha família é di Fogu. Pina Araújo, nha avó é di Fogu. Bu sabe kel-li? Abo ke manda parse di fogu, abo ka sa oia kel-li? Nton, kuzê ki ta kontise? Fogu ka ten un fábrika. Ki fogu ki fábrika ten? Responde-m. Jack, Monte, responde-m, ki fábrika ki fogu ten? Fábrika di kuzê? Di manekon? É dos algen, é família ki ta trabadja nel. E é kuzê más? É di panha kafé, é dos, três algen ki ta trabadja nel, ki ta izistiba antis. Nhos odja, Txan das Kaldeiras, kuzê ki ten na Txan das Kaldeiras? Kel populason di Txan das Kaldeiras ka sa vive na Txan das Kaldeiras, es sa ta vive fora di Txan das Kaldeiras. Gosi Txan das Kaldeiras ka ta vive nen 50 família. Nhos tene sentidu si N sa fala ku nhos? No, eli, ah, ah, eli, obi li, ah, di muru, di muru, ami N sa ta fala-u faktus. Ten aeroportu internasional na Fogu. Nha gente, agrikultura, kriason di. Oh, Jack, ten algun fábrika di konserva di karni? Ten algun fábrika di pasturizason di leiti? Ten algun fábrika di produson di agrikultura ki ta ser na undi ki ta ser, mo ki ta fala? Imajina, 10 keju, 10 keju 10 keju, 20 keju, 200 keju, 500 keju fetu pa mon di algen. É ka industrializadu. Si Fogu ten es putensialidadi di agrikultura, si Fogu ten es putensialidadi di produson di keju, si Fogu ten putensialidadi di kriason di gadu, responde-m, ten algun fábrika di kel-la rilasionadu ku, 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 ku fábrika di, pur izénplu, ten fábrika di xorisu. Ten fábrikas di produson na undi ki bu ta konserva sinora, tumati, pimenton. Fogu ka ten nada, jovens di Fogu sta tudu dizusperadu. Abo, si ka tinha imigrason, Algen di fogu é ka moreba. Abo ka sa ta, abo kili é klaru, gentis, é ka mi ki fla. Bu ta ba un ospital, bu ka ten medikamentu, bu ka ten kondisons, bu ka ten doutor. Aí es ami ka sabe kuzê ki es sa ta pensa. Pur isu ki Ulisses Correia Silva ba mata algen di fogu. Ulisses Correia Silva ka ba konpo fogu. Abo bu ka ta da formason na undi ki ka ten oportunidadi di trabadju. Nhos responde. Ten algun fábrika di produson di konserva di sumu di mangi na Fogu? Ah, nhos responde, mangi konsentradu pa faze jeladu. Fogu, nhos obi li. Anho nhos sa ta odja algen, ami N sta li pa N poi nhos lánpida. Fogu é un ilha xeiu di putensialidadi. Fogu nada ka ten. Fogu é riku, fogu nada ka ten. Kantu turista ki ta entra fogu, no, ele, xa, uh, oh, Montrond, Montrond, xa-m papia ku nhos un koisa muitu inpurtanti li. Ami é tékniku di ekoturismu. Ami é formadu na ekoturismu. Ka ami N ta viaja mundu interu. Xa-m fla-li. Ami, komu vereador di kultu, di kultura nau, di turismu na Fogu, Fogu gastaba sin. Xa-m mostra-u un kozinha. Bu sabe kantu país na mundu ki ten vulkon? Bu ka ta, bu ka ta konsigi fla-m. N sa fala nhos na faktus riais. Kantu país na mundu ki ten vulkon? Bu ka ta konsigi fla-m. Nhos ta fika ku un dodisi ta pensa Sen nhos ten kuza. Imajina abo riba di un fábrika di diamanti, bu faze kaza riba fábrika di diamanti, abo ka riba di un mina di diamanti, abo ka sabe si bu ten diamanti, abo sta riba di diamanti gó, ma bu ka sabe si bu ka koba txon, bu ka ten industrializason, bu ka, abo ka sabe si diamanti sta la, bu ta móre na pobréza, diamanti ta fika la. É sin ki é fogu. Fogu é un diamanti. Algen di fogu na mizéria. Fogo ten fábrika di prostituison, droga y álkua y festa. Não, ami kela N ka sa ta fla, pamó kela é Kabu Verdi interu. Kabu Verdi ten fábrika di prostituison, di droga y di álkua. Ami N ka kóntra kela, ami é kóntra papia kela. Fogo ka ten nada ki fogo pode tra proveitu di, di puténsia di fogo. Nhos odja, na, na mundu ka ten más di ki 20 país, e mutu ménus, ki ten vulkon. País ki ten vulkon. Ten país ki ten monti vulkon dentu di kel un país. Fogu, kantu turista ki ta entra Fogu anual? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Ulisses Correia Silva sa ta trosa ku nhos di Fogu. Abo jora di vulkon. N sa ta fala nhos, gentis, N sa fala, ó, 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 Jack Montrond, ami é favor a fogu, ami N sa difendi fogu. Si bu sa difendi Ulisses, abo é kontra fogu. Odja un kuza. Jora di vulkon é un produtu medisinal. É karu, é é riku en enxofre, é muitu bon pa peli. Tanben, jora di vulkon é ten un koza é riku en mineral. Ten país ki ta uzadu agrikulturas, produson agríkula na jora. Pamodi kel jora el ta absorve agu, el ta el ta proteje. I dispôs el ka ta dexa baktérias produzi pur kauza tudu kel produson di jora é riku. N sa ta da-u sô un izénplu. Kel é un izénplu ki N sa ta kel kel é un di kes ki N sa da-u. N ka sa ta fala-u más profundu nau. La Fogu deveria tinha kantu José Maria Neves staba primeru-ministru. N sa ta da un izénplu, ka? E tinha vôu Sal-Fogu, turista ta saíba di Sal tudu dia pa baba vizitaba vulkon ATR. Gósi di gó bu ka ten nen avion Fogu Praia. Nton Ulisses Correia Silva é un prigu pa Fogu. Abo modi ki bu ta da algen Modi ki abo bu ta da algen formason? Ó djentis, djentis, ó, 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 i Lovinso Vieira, N ta ben paga tudu kes kumentáriu di malkriason. Djentis, nhos obi li, nhos obi. Nos kafeína. Ó, ó, Jack Monton, dexa di ser pobri, mo. Dexa di pensa kuma. Djentis, ali. Djentis, N ta fitxa live si nhos sa ta ben ku malkriason. Ka nen koba, ka nen insulta, pamodi algen di Fogu é vítima di es mizéria di guvernu di Ulisses Correia Silva. Djentis, u ki N kre papia ku nhos li sini, u ki N kre papia ku nhos li sini, nhos spera, djentis, N sta na live, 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 ok, ok. Djentis, u ki N kre u ki N kre papia ku nhos li sini, u ki N kre papia ku nhos li sini, I nu ka sta li na live pa nen koba, pa nen mostra ki Fogu ten prostituta, ten droga, ten algo, ten keli. Pamodi kela é tudu ilha di Kabu Verdi, purki guvernu, guvernantis di Kabu Verdi produzi prostituison na Kabu Verdi interu. Kabu Verdi, guvernu di Ulisses Correia Silva aumenta produson di prostituta. Bu ta atxa prostituta na universidadi. Kel-li é klaru, ka nu é kel-li nau. Droga sta pa tudu kantu denti Kabu Verdi, álkol sta pa tudu kantu. É ka kel-li ki sta en kiston. Ki sta en kiston li sta faladu na soluson. Guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu ki traze mal pa famílias di Kabu Verdi. Pobreza aumenta. Ten algen na Fogu ki ta vive ku, bu sabe ku kantu skudu pa dia? Ten família ki ta vive ku ménus di 90 skudu, 80 skudu, 70 skudu pa dia. Pamodi ka ten di kume. Miranda Barbosa amadu, li bu ten ki intendi faktus. É ka ba toka lata, apresenta faktus. Dja nhos obi li, N ka kre pa ningen koba, ka nen koba ningen. Nau, uh, Jack Monteiro, ningen ka sa falau di ningen di Fogo. Fogo ka ten nada. Kuzê ki Fogo ten? Fogo ten kel kafé, ki é un dos gram. Imajina, abo Fogo ta produzi kantu tonelada di kafé? N sa fala tonelada, N sa fala kantu tonelada ki ta produzi. Kantu tonelada di uva ki Fogo ta produzi. Kantu tonelada di manga ki Fogo ta produzi. Santiago ta konsumi tudu produtu di Fogo, so Txada Santu Antóniu ta konsumi tudu produtu di Fogo. Fogo ka ta produzi nada. Keju di Fogo, ko N fla-m pamodi anhos é un povu, anhos ten ki ta abri menti, kabuverdianu. Abo Fogo ta produzi kabra ki Fogo ten. Ta produzi, ta produzi keju pa, pa, pa so Txada Santu Antóniu ta kume tudu keju di Fogo. So Txada Santu Antóniu ta kaba ku tudu produson ki ta da dentu di Fogo. Nhos sta na brinkadera. Nhos sta na brinkadera. Txada Santu Antóniu é más populozu di ki Fogo. Nhos sta na brinkadera. I dispôs, nu tene un ospital na Fogo, kantu dotor ki Fogo ten? Kantu médiku ki Fogo ten? Xa-m papia sin. Kantu ospital ki Fogo ten? Kantu bonberu ki Fogo ten? Kantu anbulánsia ki Fogo ten? Nhos sta na brinkadera. Kantu resort, ki é kes spasus grandi ki ta leba 2000, 1000 turista ten na Fogo? Ninhun, zeru. Kantu fábrika ki Fogo ten? Gentis, ami N ka sa ta fala na algen di Fogo. Anhos ka sa ntende. Algen di Fogo é intilijenti, é trabadjador, é bunitu. É algen xeiu di vida, é algen ki ten txeu família la na, na Mérka. Abo grasa imigranti di Fogu ki ka tene Fogu ka ta móre. Ka ten transporti. Ten barku, ten avion. Nho, a, eli, Ulisses Correia Silva ba mata Fogu. Em vez di Ulisses Correia Silva lebaba avion, lebaba barku, Ulisses Correia Silva leba formason. Agora formason go, formason nau, el leba promesa di formason. Promesa! El sta ku 4 anu. Abo na 4 mes di, di fin di mandatu bu ta da formason? Kel é na ki mundu? Oh, oh Jack, ami N ka meste ba Xina pa N odja pamodi la Xina ta produzidu txeu. Abo gosta internet, abo bu ka sta li na nha live. Ami N ka meste ba Fogo pa N sabe produson di Fogo. É so N entra na internet N ta odja Kambra Munisipal N ta faze pergunta, kantu kantu avion ta xinta pa dia na Fogo? Não, responde. Ah, Jack, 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 nunca sei na guerra, mas a mim se defendeu. Você ofendi demais. Luiz Batista, não, gente, a mim que só ofende. Que só ofende é o Luiz Correia Silva que vai ofender nós com mentira. Nós está inverte situação, nós está defende um governo bandido, corrupto, que vai levar miséria para nós. É kel-li. Pamodi Ulisses, governu di mpd sa ta trata algen di Fogu di dodu. Kel-li ki Ulisses Correia Silva sa ta traze. Di stúpidu, di ignoranti, di besta. É kel-li ki Ulisses Correia Silva sa ta traze. Pamodi ki el ka poi avion pa Fogu dos voo pa semana? Dos voo pa dia? Pamodi ki el ka leba barku tudu dia pa Fogu? Ah, ki anhos é é Alex na nha live. É Alex na live ki nhos sa ta ben ataka. Kantu joven ki sta na dizenpregu na Fogu? Eli, na Fogu, xa-m fala nhos, kantu persentajen di joven ki ten un saláriu mensal? Nhos responde-m. N ka sa ta fla-u txapu na mon, nau. N sa fla-u saláriu na mon. Algen na Fogu dja txoma-m Pamodi ten algen ki éra imigranti ki ten se lója na Fogu, e ten Cash App. Xa-m da nhos aula. E ten kónta na Mérka. Cash App é ligadu kónta di Mérka. E fla-m, Alex, N sa ta prisiza pa bu manda-m xis dinheru, 50 ô 60 ô something, 60, 50 dóla. 50 dóla. Pamodi N prisiza isu, pamodi N tene prubléma, kel-li, kel-li, kel-li. N fla-l, Mô ki N ta manda-u gósi urjenti? E fla, Nau, ten Cash App. Ten un sinhor ki ten un lója di, ten kónta na Mérka ki bu ta manda-l via se Cash App, e ta pode da-u li na Kabu Verdi. Kel óra manda-l na tinha tilifóni, tilifóni, ómi rasebe, e ba toma la na lója di kel sinhor, ki e ba toma kumida i koizas. Odja un situason, algen na Fogu ta sa ta pidi dinheru pa imigranti ki sta fóra di país. Ami go nen, nen, ami go nen N ka nase na Fogu, ami nen N ka di Fogu, nha família é di Fogu. Ami nen N ka konxe kel algen ki pidi-m dinheru. Kela pa bu tene un noson. E fla-m ki el, Jovens di Fogu ka ten trabadju. Ki trabadju ki Fogu ten? Responde-m, ki trabadju ki Fogu ten? Ulisses Correia Silva ki sa mata Fogu. E sa ta uza presidenti di Kambra, e sa ta mete dinheru na presidenti di Kambra, mas na undi ki joven ten trabadju? Nhos responde-m. Na undi avion, na undi barku, na undi ospital, na undi anbulansia, na undi bonberu, na undi. Nhos responde-m ki no, si Ulisses Correia Silva lebaba un bloku di operason pa Fogu, N ta fla kel é un grandi trabadju, pamodi kel-la ta salva vida. El leba bloku, ten bloku di operason na Fogu. Es faze un strada, nhos odja, es faze un strada pa Xan das Kaldeira ku kurva 90 grau i strada ta leba un karu. Un strada ki ta leba un karu na Fogu, un ilha riku. Algen di Fogu, ei, xa-m fla un kuza li. Ó Montron, xa-m da-u un aula pa bu intende un kuza midjór, nhos di Fogu. N sa fala-u na konhisimentu, N sa fala-u na konhisimentu, na sabedoria. N ten más konhisimentu di putensialidadi di Fogu di ki bo. Algen di Fogu, nhos ten amor pa Fogu pamodi nhos nase la, nhos é di la. Fogu é nice. Abo li ka kili ki sen kiston. Algen di Fogu é klaru, kabelu kunpridu, bunitu, algen intilijenti, trabadjador, ta sta na Mérka, ten. Muitu bon, kili ka kiston. Ten vulkon, muitu bon. Kual é rikeza di Fogu? Nhos responde-m. N ta faze un pergunta pa algen di Fogu responde-m. Kual é rikeza di Fogu ki Ulisses Correia Silva debeba lebaba pa baba produziba na Fogu? Nhos responde-m. Kual é rikéza di Fogu ki Ulisses Correia Silva ta ba lebaba pa Fogu? Kual é rikéza ki el podia leba pa splorá na Fogu? Nhos responde-m, el leba fábrika di utilizason di jora pa medisina? Nau. El leba tratores, rega gota-gota, tudu kes koisa pa agrikultura? Nau. E leba barku pa peskas? Nau. E leba mákinas pa produson di peixi, pa konserva di peixi? Nau. Nha genti, e leba barku pa ta durmiba na fogu tudu dia pa ta fazeba fogu brava praia? Nau. E leba avion pa fogu? Nau. E leba ospital pa fogu? Nau. E leba anbulánsia pa fogu? Nau. E leba bonberu pa fogu? Nau. Nhos responde-m. Fogu é riku. Nen algen di fogu ka sabe di rikéza di fogu. Gentis, kel-li é konhisimentu. Kel-li é ka pamodi abo bu nase na fogu, bu ten más konhisimentu di rikéza di fogu ki mi. Fogu é un mininu ki sta na bariga inda na un mudjer prenha. Nhos ka ten noson. Fogu é un é, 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 é 10 gêmeo na un bariga só. Fogu é un potência di Cabo Verde. Fogu ten tudu pa dizenvolve ekonomia di Cabo Verde. Kuzê ki Ulisses leba Fogu? Responde-m. Kuzê ki Ulisses leba Fogu? Promesa? Agora nu torna odja mas un vídeo. Nu odja vídeo ki Ulisses fla. Nu odja, gente. Gente, nu odja un kanta poi kel otu. Nhos odja. Forma i du fika li. Nhos obi, nhos obi, nhos obi. I standu kel formason li na Fogu, probabilidadi du forma i du fika li é más altu. Purki dipôs é más fásil bu ten es asésu. Di kualker fórma, mésmu ki ku tudu kes insentivus ki nu sta da li, ki ta izisti oji, é gratuitu formason prufisional, mas bu ten ki disloka pa praia, bu ten ki, Nhos obi. mésmu ku ka paga propina, mas bu ten ki paga algun kuza, alojamentu, si bu ka tiver rezidénsia la, vida ku ten ki faze la na praia. Nton, kel-li é un di kes objetivu. Pamodi Ulisses ka flaba Fogu ki el ta lebaba. Nhos obi, nhos obi kuzê ki Ulisses fla. Ulisses fla ki formason na Fogu ta faze pa nhos di Fogu, jovens fika dentu di Fogu. Abo bo formadu, kel é promesa. Dja é promesa ki es ten el di formason. Ka ten universidadi la, ka ten skola teknika la, ka ten nada di formason. Es sa ta promete ki formason na Fogu ta para algen di Fogu pa ka sai di Fogu. Abo ago ten trabadju? Kel é un. Ago nu odja. E fla ta fika más fásil purki si bu ba praia, ainda ki esa kel-li Francisco ki fla skola é di grasa, é grátis, universidadi. Ulisses sa ta uza tioria di Francisco pamodi ainda ki nhos ba praia, Bu ka ta paga propina, ma bu ten ki paga alojamentu. Pamodi ki Ulisses ka fla si, No, N traze bolsa di studu pa famílias ki sta la na Fogu. Óra ki es ta sai di Fogu pa sa studa la Praia, es ta pagadu un kuartu i tanbê alimentason, sabendu ki skóla é grátis. Pamodi ki el ka papia kel-la? Pamodi ki Ulisses Correia Silva ka promete bolsas di studu pa kes jovens di Fogu? Promesa, nu sta na promesa, mi N ka sta ta fla real, promesa. Na Merka, tudu studanti ten direitu a bolsa di studu. Si bu sta ta ba studa di Nova York, abo, abo, por exemplu, abo é di Massachusetts, bu kre studa na Nova York, bu ten ki ten bolsa di studu. Pamodi? Ka ten ninhun studanti ki ta ba studa na un otu ilha ki el ta bai sen bolsa. El, se mai é ka riku, se mai ka ta trabadja, se pai ka ta trabadja, ka di Fogu. Ki mudjer na Fogu, funsionáriu di Fogu ki ta pode paga se fidju skóla la na Praia? Nhos responde-m. É brinkadera ki nhos fla, né? Ke si. Ulisses Correia Silva é un prigu pa algen di Fogu. Pamodi anho nhos sa ta odja, nhos sa ta odja promesa. Promesa, ami mesmu pode faze promesa. N ta poi konboiu Fogu Praia, ki dja ka ten pagada barku ku avion. É promesa. N ta faze un túnel Brava Fogu. É promesa. Agora, un bolsa di studu ku dinheru ki Ulisses ba viaja pa ba Fogo, ki sa ta viaja, ki é tudu, es bai serka di kuazi 20 kumitiva. Bai Olavo, bai Ulisses, bai Dico, bai ministru di kel-li, bai mas kel otu, mas kel otu, es bai un grupu. Tudu é pagu, es ten ses vensimentu. Es ten ses subsídiu ki es bai, ki é fora di vensimentu, es ten otel pagu, otel xaguati, kel ki é más karu, es ten karu lugadu pa transporta-s, es ten tudu pagu. Agora e ta ba fla algen di Fogu ki ta da, ta, ta ba ten formason na Fogu, ki algen di Fogu ka meste di Fogu. Abo kel kantarola li dja izisti a 50 anu, 100 anu, 1000 anu. Kel-li ka, kel-li ka sa ta kola más, kel-li ka ta izisti más. Era pa Ulisses fla sin, komu na Fogu ka ten universidadi, ka ten skola téknika, ka ten lugar di formason, nton nu ta dizenvolve primeru un bolsa di studu ki nha mi N traze kel dinheru ki es da pa ba konstrui strada, pa ba faze monti leviandadi ki es sta na el, es ta invistiba na ser umanu. Imajina, abora ku da kanbra un montanha di dinheru, kanbra ka sa ba investil na studanti. E ka sa ba investil na algen. Kanbra ta, ta, ta invisti na obra. Abo obra, ke strada, monumentu i jardin, koizas, abo kela e ka sa ta da trabadju i formason a jovens. I joven ka ta ganha saláriu. É ka ta faze sentidu. Pamodi ki Ulisses ka leba bolsa di studu di algen di Fogu ki ta studa na Praia? Nhos responde. Davidi Gomes, si Food sa falta é si S E A S I A F-O-O-D, seafood. La bu poi odja food. Ok? Ta falta A, é ka 2 E. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva e krê destabiliza, uza kanpanha pa rabenta ku PAICV ta mata algen di fogu. É kel-la ki é prubléma. É kel-la ki é prubléma. Kantu otel ki Fogu ten? Na primeru di maiu, ya, sa falta Seafood nomo. Seafood é S-I-A, S-E-A-F-O-O-D. Kel-la ki é seafood. Bu tene skritu ma é si, ma é ka si, é si di, di, di mar, é ka si di odja. Nton, kuzê ki ta kontise li? Ulisses Correia Silva é un prigu pa Fogu. Algen di Fogu debeba kobaba Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ba trosa ku algen di Fogu. Agora, el ta uza Nuias, el ta uza Flávio, el ta uza presidenti di Santa Catarina, ki é Silvio mo ki txoma, Pa pode kria kel turbulênsia na Facebook, nu tene presidenti entre nos, dja nu distrui PAICV, anhos go nhos ta morre na mizéria. É sin ki ta skrevedu, ya David Gomes, é like that. Nton, abo nhos kre go, kuzê ki Ulisses ta faze? Abo tudu algen ta fla sin, dja nu distrui, dja nu distrui PAICV, dja nu konkista PAICV, nhos ta morre go na fomi pamodi Ulisses Correia Silva ka sa ta ka leba nhos nada pa da nhos. Kuzê ki Ulisses leba? Nhos responde-m, kuzê ki Ulisses leba? Nada. El leba dinheru na Câmara Municipal, Câmara Municipal kuzê ki sta faze? Nuias kuzê ki sta faze pa kumida di koitadu? Ten sesta básica, ten família ki ta vive ku receitas di, di, di kantu família na Fogo ki ta dadu dinheru di Câmara pa es kume? Kantu kriansas ki ta pagadu ses skola pa ba skola? Kantu medikamentu ki ta pagadu pa pa kes koitadus ka ten medikamentu? Nhos responde-m, ki fogu? Sa fala na fogu. Gente, nu ten ki para. Ulisses Correia Silva sen kanpanha ta mata algen di fogu. Alex, joven di fogu, pamodi ki es ka ta dexa fogu pa es bai praia? Não. Ulisses Correia Silva kre mata algen di fogu. Ago, joven ka pode sai di fogu pa ba praia. Abo na fogu, como ku ta vive? Ulisses sta na brinkadera. Bo na fogu. Nhos responde-m, algen na fogu. Si algen ka sai di fogu pa ba praia, é modi ku ki ta vive? Nton algen di fogu ka ta ben Merka. Ulisses é palhasu. Nu odja, nu obi ti fin kanpu nhos kel otu parti. Nho, nhos para, nhos para. Nu obi-l di Stando prinsipiu. kel formason li na Fogu, probabilidadi du forma i du fika li é más altu. Purki dipôs é más fásil bu ten es asésu. Di kualker forma, mésmu ki ku tudu kes insentivus ki nu sta da li, ki ta izisti oji, é gratuitu formason prufisional, mas bu ten ki disloka pa praia, bu ten ki, mésmu ku ka paga propina, mas bu ten ki paga algun kuza, Pamodi ka ten bolsa di studu. Si bu ka tiver rezidénsia la, vida ku ten ki faze la na praia. Nton, kel-li é un di kes objetivu, prosimidadi. Nu obi kel otu, nu obi kel otu. Gentis, kel-li Ulisses kre pa algen di Fogu pa nhas kaga na Fogu. É kel-la ki el kre. Pamodi? Ami pa N para-u na Fogu, ô na Maio, ô na Brava, ô na Santu Anton, N ten ki da-u kondisons. Kondisons ker dizer sustentabilidadi. Mi N ka pode, ami N ka pode ba formau na konputador, N ka dau konputador, abo ka ten konputador. Mi N ka pode formau komu pilotu si ka ten avion. Mi N ka pode formau na un, pur izénplu, na Santa Luzia N bai N ba leba formason na Santa Luzia di konduson di karu. A karta konduson. Xa-m para kel otu li si. Na karta di konduson. Karta di konduson. La Santa Luzia. Abo go, abo, abo go, bu amora la Santa Luzia. Abo é piskador, bu la Santa Luzia. Bu mora la. Ago N ta da-u formason go la Santa Luzia na konputador. Abo go, ka ten lus, ka ten sentral, ka ten strada, N ta da-u karta konduson. Ka ten karu, ka ten strada. Ulis Correia Silva sa mata algen di fogu. Anhos, kuzê ki Ulis Correia Silva sa ta faze é pa distrui sonhu di algen di fogu. Pa algen di fogu fika na fogu. Abo algen go na fogu go, ken ki é dodu ta fika dentru di fogu? Só si bo é dodu. Abo si família ka manda-u dinheru, ka manda-u nada di Merka go fogu, kuzê ki ten di da-u? Responde-m kuzê ki fogu ten di da-u. Nho, dja, nhos responde-m, el na São Filipe, hotel na Fogo intxi ti artista ka ten lugar di poi pamodi hotel tudu intxi. Na un São Filipe. Hotel tudu xeiu. Artista ki sa ba kanta na palku ki é di Fogo, Neuza ki é di Fogo, ka ten lugar di podu. Ka ten avion pa tra algen di fogu. Ulisses sta na brinkadera. Nhos ka atxa ma Ulisses, Ulisses ta trata algen di fogu di dodu. É kel-la ki Ulisses sa ta faze. Ulisses ba fogu trata nhos di dodu uzandu Nuias, uzandu Flaviu, uzandu Silviu. Pamodi el sa ta pinta un papel di undi di trata kes É palhasaria ki es sta na el. Kel é un palhasaria ku Nuias. Pamodi Nuias sta dadu dinheru, Fábio sta ta dadu dinheru i Kâmara Munisipal di, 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 San, di Santa Katarina sta dadu dinheru. Agora, jóven di Fogo mo ta fika? Nhos responde. I el fla pa ka ser. Agora nu odja kel sugundu vídiu li, ki es poi. Nu odja. Dja nhos obi kel sugundu vídiu li pa nhos ri. Mira, oji Sony é un marka multinasional konhesidu na mundu, ma é si ki es kumesa. I no ten é kel anbison di faze kuzas, di faze kuzas, faze krese, kel-li ki é enprendedorismu. N ta spera ma akilu ki é rezultadu des konversa li, nhos ta anplifika-l, mais jovens pa akredita i faze ses realidadi bira, ses sonhu, aliás, bira realidadi, purke é pusível si kes ki sta li faze-l, purke ki otus ka ta faze, ka ta konsigi-l. Ago, kel ki sta li faze-l, kes otu ka. Abo si nen inda ka fazedu, ka ten nada. Ulis kre mata algen di fogu. Djent, vídiu é ka mutu longu, kel vídiu N sa termina-l. N kre dexa nhos ben klaru li. Ulis Correia Silva, el sa ta uza kanpanha, imajen di Nuias pa el pode distabiliza PAICV. Algen di fogu, Ulis ba utiliza nhos komu un lixu. Ulis traze nhos di un lixu, e traze nhos di un doidu, di ki sta na ospísiu, poi nhos ka ten kabésa. É kel-li ki Ulis sa ta faze. Pamodi ki Ulis na 10 anu ka baba Fogu pa poi nhos aeroportu internasional? Iluminason di di aeroportu di Fogu vazedu? Ten iluminason? Avion ta xinta di noti? Nhos responde-m, avion ta xinta di noti na Fogu? Ten universidadi na Fogu, ten kuléjiu na Fogu, ten resorts na Fogu, ten fábrikas di peixi na Fogu, ten fábrikas di agrikultura na Fogu, ten fábrika na transformason di joras na medisina, ten produson di inerjia jeotérmika di vulkon. Ten produson di enerjia sular la Fogu. Ten produson di enerjia eólika na Fogu. Ten água disenalizadu na Fogu pa kóre na ribeiras i na lugaris ki ten agrikultura. Ten avion ta xinta tudu dia na Fogu. Ten barku ta sta tudu dia ta ba Fogu, ô três en três bês pa simana. Ten, ten, nhos responde-m. Ten anbulánsia na Fogu. Ten ivakuason di Fogu pa praia. Algen di Fogu ka pode tratadu di dodu di stúpidu. É kel-li ki Ulisses Correia Silva sa trata nhos. É ku muita pena, ma N ta para li. Kel é primeru vídiu. Kel é primeru vídiu ki N sa ta faze. Algen di Fogu, ka nhos dexa Ulisses trata nhos di dodu. Pamodi, komu es txeu algen ta fla algen di Fogu é dodu. Algen di Fogu é ka dodu. N ta difende algen di Fogu. Algen di Fogu é ka dodu. Algen di Fogu é algen intilijenti. Agora, político sa ta usa nhos di dodu. Pamodi, e ba faze foto djuntu ku Nunes, e ba faze foto djuntu ku Flávio, kel é ka nhos, kel é ka nhos realidade. Não pamodi, e faze foto, pamodi sa ta abri um museu, ke museu ki ta dau trabadju, museu ta dau kumida, museu ta da bu fidju medicamento, museu ta paga bu fidju skola. Kuzê ki algen di Fogu ganha ku vizita di Ulisses Correia Silva? Pa ba faze strada? Fazedu un strada 90 grau, kurva, un karu ta pasa. Ka ten avion, ka ten barku. Imigranti ta ba Fogu ten ki kunpra 2 bilheti pa konsigi sai di Kabu Verdi pa Merka. Algen ta kunpra bilheti di avion ta viaja na barku. I nen otu ka ta konsigi bai na barku ku bilheti di avion. Nhos sta na brinkadera. Algen di Fogu, nos nu sta li pa difende nhos. Nu ka sta li na kanpanha, no. Pamodi pulítikus é li. Fláviu ta sai riku, Nuias sai riku, i, i, i kel otu Silviu ta ben sai riku tanbe. Anho nhos ta móre na mizéria. Si nhos fika ta dexa pulítikus ta uza nhos. Ta faze nhos rua bunitu, faze nhos parki di karu bunitu, konpu nhos prasa, faze nhos pisina. E da-u trabadju? E pensa na bu fidju si ka ten medikamentu, si meste faze un operason, e, e, guvernu, pamodi es ka presiona guvernu pa faze un bloku la na Son Filipi? Ten un duenti na, ten un duenti ki staba na Musteru, Ku anbulánsia ki imigranti manda pa Musteru, kel anbulánsia paradu na pórta di postu di saúdi. Kel, kel duenti staba nos, na, dentu di postu di saúdi, sô pa ivakuadu pa Son Filipi. E móre na kaminhu pamodi speradu anbulánsia pa ben di Son Filipi pa ben buska-l, pa torna leba-l. E móre na kaminhu dentu di anbulánsia. Anbulánsia gó novuzinhu paradu na pórta di dilegason di saúdi na Fogu. na, na Musteru, pamodi, se pamodi, pamodi Kâmara Munisipal ka ta paga kustu di lisensa i tanben di rejistu i tanben di konbustível i tanben di kondutor. E ta fla pamodi anbulánsia é di ospital, é dilegason di saúdi ki debe paga kustus di anbulánsia. Anbulánsia go imigranti ki manda novuzinhu di, di Merka. I Dilegason di saúdi ta fla, No, e mandadu pa munisípiu. Nton, kel anbulánsia fika paradu baxu pé di arvi, algen ta móre, ka ta lebadu na anbulánsia. Kel-la ki é rialidadi. Ulisses Correia Silva é un dizastri pa koitadu di Kabu Verdi. El é sta na kanpanha ta tenta distrui Francisco. Pamodi Francisco ba Fogu, ba vizita, e oia fotu di Francisco djuntu ku Nuias, el tanbe ten ki leba se ekipa ba fika djuntu ku Nuias. Governo ta trata nhos di dodu. Algen di Fogo, Ulisses trata nhos di estúpido, di palhaço, di pateta, di burro, di ignorante, di dodu. É kela ki Ulisses trata nhos. Pamodi e ka leba nada ki é pa nhos tra benefísiu del na prezenti. Agora, na 4 mês ki es ta ben da formason, kel é só na un algen dodu ki ta kridita na kela. Ok, N ta para pa li, gentis. Txau, txau, Deus ku nos. Txau, txau. Nhos konpartilha más inda. Ok, txau, txau.